Przekaż 1,5% podatku na Akademię GKS Jastrzębie i wspieraj młode talenty. Dobrý večer. Tak, myslím si, že ten meč sme z počiatku dobre začali. Mali sme viac z gry, boli sme dobrí na pivke. Chceli sme protivníka presovať, aby sme zbierali šibko druhé pivky a potom, aby sme mohli napenzať naše ataky. V prvej polove sme mali svoje situácie, či už Piontekem, tak samo Šlivou. Neboli sme konkrétni a v druhej polove sa nám to vypomstilo, kde protivník nám pokázal agresivitu v pole kárnej a skoroval na 1-0. Chceli sme s niečo zrobiť s tým mečem. Chceli sme zdobiť aspoň jeden punkt, ale pre nás v tejto situácii, aké je z GKS, nie je ani jeden punkt mnogo. Ale videl som na chlopákov, že chceli válčiť do konce. Mašakem sme tam nastrelili stĺpik. Škoda, že sme nezdobili tú brámku a musíme sa popraviť v pole kárnej, či už v defenzíve alebo v ofenzíve, aby sme vykorisťovali naše šance a aby sme vedeli zabrániť protivníkovi zdobiť bránku. Protivník mal v druhej polovie ešte jednu situáciu, jak by dal gól, tak myslím si, že ten meč by bol zavretý, ale v situácii 1-1 myslím si, že nedal dobrú dôkladnosť strel a nebyla z toho bránka, dal nám šanci bojovať aspoň o ten jeden punkt. Nič, válčime ďalej. Chlopáci tam nechali tú energiu a do ďalších mečov musíme mať viac odvagy. Musíme mať odvagy, väčšiu vieru v sobie a na našom boisku musimy zdobyć 3 punkty. Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Mam pytanie, czemu zabrakło dzisiaj w składzie Szymona Kiepzaka i Pawła Baranowskiego? Tak, mali sme problémy s kontúziami. Kiepzak má problémy s lítkem, je tam nejaké nadervanie a načomknuté zmenšie má taktiež Baranovský. Ešte nemôžem zapomenúť na situáciu s Rogalem, ktorý som v nádejach, že będzie v porządku, lebo jest to zawodnik, ktorého bardzo potrebujeme, ale hlavné je zdrowie, tak verím, że są w nadziejach, że będzie OK. Witam serdecznie. Standardowo, albo może niestandardowo, podziękowania dla drużyny i podziękowania dla ludzi, którzy stworzyli naprawdę dzisiaj na trybunach świetne widowisko, bo cały stadion naprawdę nas niósł dzisiaj i my będziemy robić wszystko ze swojej strony, żeby w każdym meczu taka grupa ludzi mogła nas wspierać, bo to jest naprawdę 12 zawodnik i to nas dzisiaj, tak jak mówię, poniosło. Wchodząc w detale, wiem, że wiele osób myśli, że jeśli przyjeżdża zespół albo gra się z zespołem z dołu tabeli, to te mecze będą łatwe, będzie się wygrywało po 5, po 4. Tak to nie wygląda niestety, bo każdy walczy o swoje i tutaj Jastrzębie przyjechało powalczyć o 3 punkty na pewno i nie mieliśmy łatwo, ale stwarzaliśmy sobie tę sytuację, czy to w pierwszej połowie, czy w drugiej połowie na pewno były okazje do tego, żeby ten wynik czy otworzyć, czy potem tak jak sytuacja Kamińskiego, która powinna nam zamknąć mecz, były. I klasycznie jak się nie strzela z gry, to po stałym fragmencie naprawdę tutaj Braneckiego bramka, myślę, że fajny prezent dla wielu ludzi na święta, bo była chyba ozdobą tego meczu. Na koniec dla wszystkich zdrowych, spokojnych świąt. Myślę, że daliśmy dobry prezent i każdy te święta naprawdę z uśmiechem na twarzy będzie spędzał. Dziękuję bardzo.